Bueno, y este jueves continuamos con los casos de maltrato automotriz. Ahora le toca el turno a un Jetta. Ahí está toda la grasa que tiene el Jetta, observen. Cambios de aceite tardíos, cambios de aceite ya cuando se pasó el kilometraje requerido. Consecuencias. Miren las consecuencias, miren cómo quedaron los pistones. Totalmente rayados los pistones. Dos de ellos totalmente rayados. Y miren el cigüeñal cómo quedó. Cigüeñal, ahí hasta tiene los metales pegados, color azul, morado, como cuando poníamos una cuchara, un tenedor en la estufa, así se ponía morado, ¿verdad? Morado, miren aquí, amarrado, totalmente amarrado. Y aquí también, es un motor de 5 cilindros, que se calentó, se desvieló, todo ¿por qué? Por el maltrato automotriz que les decía. ¿Qué significa? Va de nuevo, cambios de aceite a destiempo. Saludos, cuiden sus coches.